Rhydian yn barod I gyfweld â Just Jules. Ie. Nerfus o gwbl? Yn nerfus? Ie. Ydw, wastad yn nerfus cyn cyfweld y pobl. O ie? Ti'n nerfus yn ffilm yma? Na. Oce. Yn yr artist area fel hwn. Rhydian nhw I gyfweld â Just Jules. Bod yn mynd gret. Gyfweld gweithus iawn yma. Energy drinks yn gyda chdi knickknacks ar yr ochr, Doritos, sausage rolls, bwyd DJs. Gyda gwenwch mae'n skip to the back. A dwi'n mwynhau? Ie. Dw, mae'n mynd yn gret. Dwi'n cael cyfweliadau gret gyda Ben Bron, Lee Slashes, Judge Jules, Laura Big Brother, a Ceres o Sibryd. Cyn ti'n hal ni, diolch yn fawr. Dyna'n mynd I fewn i'r lle VIP rwan sy'n cael ei drefnu gyn Head Candy. Dyn llafur a bu allan efo'r tripod. Teg i'r ogyn. So reit, mae'r grisia I fyny at prif lwyfan, telwch di fanna. Gyrraedd I fyny hynna wedyn I cyflwyno Underworld, y grisiau tangenfennol ar y llwyfan, just cyn bod Underworld yn mynd lan y theme. Okay, Escape from the Park 2008, this is the moment you will all be waiting for. Give it up, give a massive Welsh welcome to the legendary Underworld! So reit, ti newid gyflwyno Underworld I llwyfan? Waw. Fi ar y mic, 20,000 o bobl, Underworld yn aros I fi. Waw. Fi dyn nhw I gyflwyno Underworld ar y llwyfan rwan, prif act, bod dim yn gret. So mae gen nerves o gwbl, gyda'r dorf, action yn hygwyl, pawb yn gweud I pawb sbygio, pawb yn joio. A so mae'n dim peth I wneud rwan, ond joio Underworld. Everything will follow suit. All the roads are good. I'm a this